ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕ ngasi korong numit asibu yarau saji amatasu tenkap tamsingnaba ngamdrabara ngarung hanjabana misna animak piroina na khu leitana khurumlaga pakhum pirakhe tolaba kanda ngakpiyo mapurel iningthau sana haibungo ngasi korong numit asidagi pangjadraba nanai ngarung hanjabana thawai panba haiba mahoksagi khudol amatabu yaibi lobang ngamjararoi haiduna sari pandol lomduna wasak saredo ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯋꯥꯅꯣ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯦꯟꯀꯥꯞ ꯇꯝꯁꯤꯡꯅꯕꯗꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯁꯣꯏꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯍꯨꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯥꯖ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯁꯔꯤ ꯄꯟꯗꯣꯜ ꯂꯣꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯦꯕꯦꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯌꯥꯏꯊꯤꯕꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯊꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯤꯇꯤꯛ ꯃꯤꯔꯧ ꯈꯪꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ngasi asibu kari mathel habiningbage ngalingasida nanainubbu saksang thorong asira khanjariba laimarembina khommi indon kari sasige aigidi indona langba mathel do adum khoida jaige hanubidu mirak narak yenglaga hairammi sanai bema saji thongbodum chaningdro numit chupama mana masing chaduna ta leire ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯐꯩꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯁꯖꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯖꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯨꯔꯣ ꯏꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯆꯤꯟꯗꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯐꯔꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯐꯥꯖꯔꯣꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯔꯨꯡ ꯍꯟꯖꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯧ ꯁꯖꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯝꯈꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
Singoi turel ki selna loksap ama phauduna ingna tapna senthbadu uraklammi mahak ising khaurangbana laije ising khara thakladuna asauba upal amada kakhatlaga yarau saji yenglammi hariba mafam asidagi panglap laptana yarau saji matai manau amma masaga loinena leirammi saji labadu matam kharagi mamangda lamok amaga lanthengna makhong animak soktuna masinjak thiba ngamdaduna taurang phakta on hedo na he sanduna leirammi sadabana kangsilaba masadu yamna solammi mapuroibagi matauda saji amomna hairammi isabi nanai nubibu kari oirasige numit singbul kayani taurang thakta oledo nanai nubina ngasi korong numitse isabi nahaki sidayai mana hekloge imom mahakpu nakonduna leibiramudo saji labana mapi sintaraduna khumlaklammi isanau nahakpu waganune sembiba mapu mahakna aigi matam loiraktuna thoksinsi pibibani karigumba nahakna aibu thadoktuna poirei lamdam pangkhiba phattanungda thoklabadi laibak thibi imomse kanana khomlang inbini nahakpu aigi khandrabasu imom asigidi khanbiyudo saji labagi mawahai tavada pikliba saji masa adusu hairaklammi panthau apokpa palemna sida hidak thiraktuna panthaugi samu hakchang pharaklabadi palem panthau nakhoi anigi marum thupna namom aina nungayaibi marang kaina lejagadawribani palem mahakpu khambigumsi asumna saji amomdu mapa masa tungoinaramlaga sida hidak hekpa thoraklammi saji amomna koirei leiduna sidai pambi thirakpa matamda ngarung hanjabana tongliba upalgi makhongda hidak pambidu marang kaina hauba thengnarammi mahak harauna sidai mana heklammi hairiba mitkup asida ngarung hanjabana tongliba upal thakta tera kakseng sangu leiramduna mathong maram khangdana pangsikta siklammi mahak kaksengdagi nathoknaba honabada khutpai soibadagi uthakdagi leimaida padrak taraklammi mahak ngaihak gyan loksing mangbagum taurammi mamit aduna pangthorakpa matamdadi noi noi lauraba saji amom aduga mitchanarammi matam aduda matomta hairammi tas ningbu ninglabadi laina sali haibado thokledana aina yarau saji koithi thidrabasu imangda ama leiramledo mahak phuk haugatli lirung tian semtuna saji amomda kapnanaba sem sarammi oirakliba matau aduda mipairaba saji amom aduna maru lukna hairaklammi hada sadanba aibu nahakna yaibi lobiganu ipuroiba anabagi hidak hekpa laksabani karigumba nahakna aibu yaibi lobirabadi sarep kangdong phadriba imom mahaksu siragani do ipuroibasu siragani karigumba nahakna aibu hataba yadre khallabadi mitkup kharadang ngaibirammo imomgi khomlang ilamkhige ipuroibabu hidak pithaklamlaga khulai thuna amok laksage saji amom adugi piroinaba wahi taruraga ngarung hanjaba leimaida ten thadakhi aduga hairamme he lamnaki saji nahakpu aina karam thazarasige karigumba tangna phangba mikup asida aina nahakpu phaudrabadi ngarung hanjaba aigi ikai khomnaba pumnamak manglagani do masi ningthauki yathangni saji amomna khomlaklamme he wakhal leiraba miyoiba nakhoi taibang miyoibadi haina khibu wafam tungoinaba ngamme adubu lamlakki sa oiba aikhoidi sembiba mapu kizaduna aran ahui singoi najade aina haiba thajadagana isilda umliba sidai manase mityang tabiyu saji amomgi kakpa yadraba asumba yawa tabada ngarung hanjaba tumin leppi saji amomdu mathwai wana mapuroibagi manakta laklaga sidai hidak pizaramme sarep kangdong phadriba mamom langlen saji masa adubu nungsina lekpiraduna khomlang inbiramme mathamoida khalli imagi imom nungsibi nama aidi taibang migi langda thuduna ngasi korau numit asidagi imom nahakna amuk hanna palem haina kauba phanglaroido nama aigi khomlang asina kangdriba phauba nabuk pena thakcha hauroko
Asumna khantuna saji amomna masabu khomlang inba matamda mamittagi mapi sinthaba ubada mapuroiba saji labana singnaraduna hanglaklamme. Isanau karamba awaba leibana mitlu pirang sinthabano nasabe aingonda singoyudo. Saji amomdu ahanbadadi awaba wari pumnamak losinaba hotnay mapuroibana hanjin hanjin taksilakpadagi asengbadu haidokre. Mitkup khara leiragadi saji labana amuk khumlammi. Nahakna karigi yaibi thawai katkani ai ama hingbabudi isanau nahak oina hingduna imombu saura sare phallu. Adubu mapa mama anigi wari taruraga yarau saji masa aduna tapna hairammi. Palem panthoki mahut aina yaibi thajaduna pokpi bagi laman singjarage. Palem panthau anina hingduna lehaurabadi ai ama mangkhrabasu iroi inaw kaya ama poklakpasu yai. Namomgi aning basitangdi tungan biudo ai gi nungsiraba palem panthawo. Asumna makhoi ahumag amana amabu kathoknabagi wakhalna lising oiradona yaibi thawai punna sadan bagi makutta sinarasi haiduna warepnaduna makhoi ahumag ngarung hanjabagi manakta laklamme. Amasung makhoi ahumag amana amabu thadoknaba ngamnadabana punna yaibi lobiro hairaklabada ngarung hanjabagi thamoi maset tana kaikhre amadi matomta sonki. Is taibang miyoiba oina poklubana kayada wakhan thelurabano. He yarau saji ahumag aina ngasi sari pandon lomduna wasak sari basini. Ngasi kaubu namit asidagi ahingba thawai panba sanga pumnamak aina manghanba lepsarage. Karigumba aina wasak asibu kairaba asiba kauba lai mahakna aibu yaibi manghanba oirasano. Ngarung hanjaba saji ahum adubu nungsina nanbiraga nakhoi ahumag umangda naning nakhatamna sanazaruro hairamlaga maithong maksinna konungda halakki. Ngarung hanjabana ningthaubu khurumladuna haukiba thaudok pumnamak tamlamme. Mahak amuk hanna sanga jiba panba hatlaroi haina mapi tana ningthauda haijarammi. Ningthaunasu mahaki wafam yabiraduna mana mathum pibiramme. Taubatabu leimarembina ningthauda wakatlammi. Iningthau kari matau kaubage nanai nubina nong phadok yarau saji chindamgi haijababu kari leitana nanai ngarung hanjabagi wafamda thajabiduna aigi ningba kaihallabani ko. Ningthauna momon noklaga khummi. Leimarembi taptha khone migi aningbada khak nafu safu toroidabani. Mahak matam suppa ningthau aigi wafam hikdokpa inaina tene. Aina mahaki laman tonduna ta leirabani. Adubu phare nahakna saji phadaba yadi hairabasu ai isana umangda satkani waruganu. Ningthaudu lirong ten paikhatlamme amasung yangoi sagol khurup thana thauduna asukpa umang amada yoraklamme. Adum oidunasu yarau saji amatadi phaba phanglamde. Mamai thangda asauba upal amagi makhongda sana masugi usik marum ama taraga leiba thengnaramme. Ningthauna usik marumdu ubada pukning sumhatlamme. Usik marumdu tapna laukhatle. Mahak usik marumdu puduna konungda halage khallingai uzaudugi phaira thakta tonglaga pebet kaubi siklana hairaklamme. Hada ningthau angamba mapu khangdana puribado aigi irumni thambiramu. Ningthaudu khangprek khangi aduga uthakta yankhatlaga hairaklamme. Hai apikpa pebet karino nangna hairibadubo leimaida taramba marumbu nangine hekta mahaiba kari khudam leibage nahaki narumni haijaribadubo. Marumse ningthau aina khoidakhrabani sana konungda uba tare. Pebet na khummi tasengna yamna pamlabani ne nahakise. Laubabudi laujaro adubu leibak wathok wahenba kadi yaroi ko ningthau angamba. Hai sindo leiton yamna phaganu usik masa yarau saji phaba phangdabagi kharaga sauningbane khutta pariba tiansina kabaklabadi yaibi thawai mangjani.
ꯄꯦꯕꯦꯠꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯅꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯖꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯖ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯇꯕꯨ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯜ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯋꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯆꯣꯡꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯗꯅ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯅꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯟꯖꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯤ
afaubi amaibi ama lona unarame mazaibi mayaihthoibibu manghanabagidamag wa tanarame amaibiduna kupna yenglaba matungda hairame madudi yaithoibi asi asamba masaningol natte umangi larembigi masaningol ni mahakpu manghangi hairabadi mahaki mangakta siriba nongthai parengdo aingonda piyu mahaki aroibo oigani hairame wafamsi khanglabada leimarembina mamom atombi yaithoibida nahakna siriba nongthai parengdo nasiada ngaihakta sihange amukta piyu hairame leimarembigi wa tabada yaithoibi swai lauramme amasung hairaki palem ima isegidi sanagi lek masing thingamdana lairibani nasagi nongthai pareng asimatangdi piyu takpiragano mahaki wahi tabada yohenbina sauna hairame he angang napot aduk yamna liklibadi karigino ngayaktang phawba sihaningdabagi maramda karigino phajana hairingasida pirao yaithoibina mayadrabada mama masa sangduna yaithoibigi mangak samda siriba nongthai parengdu singthatlaga lauramme onthokpani mitkup adumaktada yaithoibi nongthai pareng hek nokthokibagadi leimaida asibagumna wanthakiramme asomdana kamdauri ningthaudugi manglanda pebetna hairamme he ningthau angamba nahakna miraibibana namom langlen yaithoibidi awa huizong langledo asi haiduna hekna tengtharammi ningthaudu tumba yadrabada yaithoibi kauduna mayum maikai tamna halaklamme hai singlabi leimarembi amasung masanupi ahalsu yaithoibi bu kauduna kapsinnai ningthongna masa ningol yaithoibi bu yamna sectionna ka amada thonglonduna thamlamme hariba matamasida yaithoibigi awaba mapau taraduna punsibasu yaithoibi bu unaba laklamme adubu ningthongna unahan khidre punsibana yaithoibi bu kanba ngamgani haiduna ningthauda sari wasaknaram laga mahaki khongset ama chatki punsibana yangoi sagol tongduna umangi maikaida pukning wana laklamme matamasida angauba phizolna leitenglaba ahal amana sagol khamlaga hairamme maza ibungo nahakna yaithoibigi mathwai kange khalabadi mahaki mangakta siramba nongthai parengda yawba nongthai maru taret phangnanaba thigadabani ahal dugi wa tabada punsibana hangi adom kanano wafamsi karamna khanglibano hairamme matamaduda ahal aduna aina haribasi hana phangnanaba thikho aduga aibu masak khanglakani punsiba ahal duna haibagi matung inna awang pangna asum satlamme khara satlagadi phaira thakta tongba senrang matai manauna wari sanaba taramme nupi yaithoibigi thawai oiriba nongthai maru ahanbase aikhoina karamna konungda yohongani kanagumba nongthai maruga thiba laklabadi phakranida senrang amomna khumme nupa kanabu lakanege umangsidabu madugi wakhaldo toklasi senrang anigi wafam tabada punsibana senrang matai manauda masana masabu saktak saramme madugi matungda nongthai marudu mangonda sinabiyu haijaramme senrang ani adunasu harau harau bibiraklamme aduga ani suba nongthai marugi leifamsu takpiraklamme ahanba nongthai maru phanglaba matungda punsiba leptana nongpok pangna laklamme mahakna satliba lambel aduda sauraba lairel ama lambi thatlaga leiramme matamasida punsibana khutlonaduna haijaramme he akanba mahu sauba lairel aigi lambi pinabiyu nahakna maram oiraga aina thiriba ani suba nongthai maru thibada thengta hangadaure lairena akiba phangna phi kamlaga haireklamme mazai bungo ani suba nongthai maru pamlabadi nahakna aigi hu safu ama hana thakadabani madu ngamloidaba oiragana nahak hankhro punsibana khomme yai karisu kaide nahakna ani suba nongthai maru pigi hairabadi aigi thawaisi tharabasu ai hu safudo thaklage punsibagi wafam hek tabagadi lairendu mai horaktuna sakthok khiramme amasung masak matau phajaraba ningthau ama onthokkhre
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯨ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯐꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯒꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯣ, ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯇꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ 5 ꯁꯨꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ ꯊꯤꯕ ꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ 5 ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯣ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯦ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ 5 ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ 5ꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ 6 ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ 8 ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯅꯨ ꯈꯔꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯩꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨ 6ꯇꯨ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ 8 ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯡꯊꯩ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯒꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ 6 ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫
Punsiba wa masit amata khumde thangsang ama satoklaga khudak aduda masagi makhut nama pat kaktatlamme aduga piramme mahaki kathokpa mataududa konu kharangdu mangkhiramme umangi larembi onthoraklamme aduga hairamme Punsiba aina nahakpu sanging taret khak tawbani nahakna mai pakle ai mai thire nahakna ihan hana thengnakhiba angauba pizolna leitenglaba ahaldu aine haujikti awaba koklagani nahaki hanagi khut asisu amuk hanna hanagumna panjaro nongthai maru taret yauba parengse maza ibi mayai thoibigi mangak samda sizin biduna mahaki mathwai kalhoro wafamsi hairamlaga lairembi adu mangthok khirammi Punsiba yamna thuna yaithoibigi mapabong yamanakta laklamme warol pumnamak tamlamme masidagi yaithoibina lairiba ka aduda sanglaktona Punsibagi makhutmangna asibagom lairiba yaithoibigi mangak samda nongthai parengdu sisinbiramme mirkup khara lairagadi yaithoibi tumluba mi amagumna haugalaklamme thodok adu ubada ningthongna harauman khraduna yaithoibi amasung Punsiba leibak pungjaw thinduna lohongbiramme lohonglaba matungda yaithoibi Punsiba hoigi konunggi lekolda phamduna leikolgi phajaba yenglingai chonga amakhak pairaklamme aduga yaithoibida hairaklamme yaithoibi nahaksi pangidako nang buluna taujai khanjariba napabungdo yamna phattaba miyoini thajadaga yengu nangbu hanenaba honakhiba nase amadi matula rembibu chairaksu pide nahakpu nama ibema PEBETKI mahakna mulakhibani nangi kaina masakna nama pebet lairamlianda tinkhadana masi pumnamak napabungna thohanbani haujik mahakpu halaga namagi laman khummu songagi wafam taruraga yaithoibina khummi hada songa nahakna haribadubu karino malemsida aina khwaidagi nungsijaba midi pabung ningthongni apokpi masadagidi aibuna hena thoina hena luna tawjabani aibu udana leibangamdaba pabung ningthongni nangi wakhaldo arembani songa aduna sauna hairammi nahaksi asamba mina te khangbana napabungna nahakpu nungsiba sasinabani aigi wadi apokpi haibasina maruni nama apokpigi laman khummo aisatle asumna hairamduna paikhirammi tanza asida Punsiba su laklammi yaithoibina mamai maksinna leibaduda maram hanglammi maram khangladuna Punsibana amuk hairaklammi haukrabadi haukre apokpa ipada temsingnaba langjaba naral oidoribani sintibi chongagi wafam thajaruganu Punsibana adumna thamjilabasu yaithoibigi makokta chongana hairamba wafamdu kawba leite mapabungbu chairak amadi pifam thokpra khalaklammi hairiba taja asida mapabung ningthau adusu masanupigi manakta laklammi matam asida yaithoibina yamna sauna thangsang haigalaga hairaklammi ipa ibungo nahakna aigi ima PEBETKI aibu karigidamak mulakhibano madugi sairak phangpham thoi ningthaudu masanupigi wafam tarubada angakpa poklammi hairiba mitkup aduda songa paisilaklaga lauraklammi yaithoibi laman khumlo napabunggi yaibi lauro yaithoibina haigatlamba thangdu paisilakliba songagi mangak samda kaklammi matam asimaktada mapabung ningthongna hairaklammi yaithoibi ipabu hatkani hairamlaga karigidamak songa hatpano wafamdu loidringai asiba songadu leimarembiga lautunaba maibidu onthoraklammi masigi matungda pumnamak leimarembina thokhanba thodokni haibasi khanglabada leimarembibu pharammi punsi chupa kaisum sangda thamjinaba yathang taurammi adubu yaithoibina mapabungda haijaraduna mama leimarembibu ngakpinaba hairammi matau asum tongna asum aran pumnamak khangduknaraduna makhoi pumnamak nungsi sanana nunga yaibi marang kaina panminnakhi warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakpo eragadi subscribe tobiramu